Enak betul itu lu makan. Enak lah. Limo, enak menduk untuk main apa aja. Gue lagi makan ini. Ya, sorry wi, sorry. Jagok, kentut lagi aja. Nah, udah, gue selalu dulu ya. Oh, udah. Ujuk masih bau aja. Orangnya kan udah kagak ada, ono. Makan topo kayak mana? Hah. Enak tuh makan gua. Baiklah. Si Nawi kasihan nemen itu dia. Lagi lahap-lahapnya makan, gua kentutin. Apa yang dia rasa itu ya sekarang? Ujuk dah. Ada makan tuh masih bau aja nih. Lo kan nyangkut lubang hidung gua. Waduh, si Nawi lagi. Ah, gua pura-pura biasa aja lah. Dong, bujuk rumah. Itu tuh kagak hilang-hilang ini. Makan topo kali ya? Apa rongsokan? Lu, apa bayi ke atas sih, Wi? Ini kentut lu, saya baunya bina-bina. Beli, wah. Ya, maaf, maaf. Set, dagloknya. Najis bener gue masih bodong. Ah, gue baik ah. Lama-lama bisa mabok kentut gua. Daglok lu.